Ukan ur yezwiǧ ara ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ukud-s, rubbama ur teẓra ara amek, rubbama kini ur yeǧǧuz ara, rubbama kada. Walakin ṣilat ṛṛaḥim. Ini-as ruḥ ad t-id-tzureḍ. Tzureḍ-d imawlan-ines, yeɛni Ṣafiya bint Ḥuyay bnu Axṭab-agi. Tzureḍ, u yella yettaǧǧa-tt Rasul ma truḥ i wakken ad tẓur ṣilat ṛṛaḥim. إذن الرسول صلى الله عليه وسلم جمع كذلك بعض النساء لحكم سنراها أخرى. Xaṭer aql-aɣ di lḥikma ttaɛlimiya. Idan nذكر-it tigad-agi, ma ɛad t-id-nṣewwer akkagi wala kan sani. Akkagi ma yella, ncallah, nṭebbeɛ-d dders-agi. Yiwen ur ttruḥun ara lmeɛlumat-agi i d-newwi irkelli, ncallah. U min ḥayt lmeɛlumat-agi, amek i wen-d-nniɣ, newwi-d. Il n'est pas fini le tableau-agi. Ssin-ines, isem-is, lawlad i d-tewwi yid-s, i melmi i yezweǧ Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yid-s, acḥal i tɛac, i melmi temmut, beɛd lhijra. Yeɛni yella kullec deg-s. Azwaǧ n Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Walakin il n'est pas complet mazal, axaṭer ilaq ad ilint lmeɛlumat daqiqa. Daqiqa, donc mara mara ad tafeḍ dagi nnan-d akka, dagi nnan-d akka, meɛlumat, illa ḥaǧa ttafqen fell-as, i melmi yemmut, ila ɣayr dalika, walakin aṭablu-agi, yeɛni, muhim jiddan, ad iẓer yiwet azwaǧ, ugar axaṭer ni tilawin-agi n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d lummahat-nneɣ, d lummahat, tigad-agi d yemma keččini, d yemma-k, d yemma nekkini, d lummahat lmuminin. Ɣef wacu-agi iḥeṛṛem Ṛebbi ɛezza wa jalla mi yemmut Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad izweǧ yiwen yid-sent. Iḥeṛṛem, axaṭer d l'umm muḥeṛṛama. Iḥeṛṛem i wakken ad izweǧ yiwen yid-sent. Ilaq ad ten-issin u ad ndafeɛ fell-asent. Idan tigad-agi, naɛam, i d azwaǧ n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. U irkelli ad twalim mbeɛd, ad twalim mbeɛd, l'aɣlabiya n sset irkelli izweǧ ukud Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d l'aramil irkelli, sɛat akk ssin-nsen, yeɛni يتجاوز 30 سنة و40 وربما إلى 60 سنة. Irkel azwaǧ-agi n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Tura nenna-d lḥikma lijtimaɛiya, walakin ɛla ma aḍunn lweqt hadak huwa. Maɛlic, neǧǧa-tt lḥikma-agi di, ad nernu rubbama dders wis tlata, lǧuz thalith, ad nehḍer ɣef lḥikma lijtimaɛiya, الحكمة التشريعية، والحكمة السياسية. ندعو الله عز وجل أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.